Seo, a Thormoid, dè mar a chaidh dhut? Och, chaidh math dha-rìribh. Chan eil iad cho truagh an-diugh. Aha. Agus dè mu dheidhinn? Uill, tha fios agad. A Sheonag, nach gabh thu fois. Tha mi a' pàigheadh nan cìsean gus an seall an riaghaltas às ar dèidh. Ò, a Thormoid, tha eagal orm. Ò, a ghràidh. Nach tuirt mi riut gum bi sinn sàbhailte gu leòr? Bidh sinn sàbhailte gu leòr. A Mhàiri, càit a bheil an ghrian a bheil na còds a dh'iarr mi ort? Tha iad agam, chuir mi sin mar-thà. Bha mi gan lorg air an service, cha robh sgeul orra. Chuir mi iad fo file path ùr mar a dh'iarr thu orm. Nach bi tu cho còir 's gun innse tu dhomh càit a bheil thu a' fàgail an stuth againn? A Shìne, dèan cinnteach gu bheil thu a' dèanamh leth-bhreac den service sa bhad. Agus, feuch nach bi thu a' leantainn eisimpleir do charaid Màiri. Seo. Dèan thusa cinnteach gum faigh mise a h-uile sgillinn a-mach às a' chùmhnant. No, cha bhi mi a' gabhail gnothaich ri na Ruiseanaich a-rithist. A Mhaighstir, tha a h-uile càil an òrdugh, bidh thu toilichte a chluinntinn. Tha mi a' creidsinn gu bheil. Ach tha dìon ann an òrdugh a chur tuilleadh. Tha mi air m' inntinn a dhèanamh an-àird agus tha mi ag iarraidh barrachd a-mach às a' chùmhnant seo. Gabh an òrdugh. Ach a Mhaighstir, tha uallach air ar dìon muinntir na dùthcha seo. Chan eil dragh sam bith ormsa mu dheidhinn sin. An airgead agamsa a th' anns a' chùmhnant a th' againn, agus 's ann agamsa a tha an taghadh. Tòisich le na h-eileanan. Cha chan mi a-rithist e, gabh an òrdugh. Siuthad. Dèan e.